Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kaum muslimin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, masih membahas hasil dialog atau mudzakarah antara Ustadz Salman Ali dengan duo aswaja, yaitu Ustadz Tengku dan Kiai Hidayat Nur, dengan topik dialog yang cukup menarik: Wahabiyah, aliran sesat atau Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kali ini poin pembahasan yang kami tampilkan adalah isu Wahabi yang membagi tauhid menjadi 3, di mana rincian definisi ilmu tauhid tersebut kemudian disalahfahami oleh orang-orang khususnya dari kalangan aswaja. Dan kemudian lahirlah perkataan-perkataan tanpa ilmu yang menjadi hembusan-hembusan fitnah yang menyesatkan kaum muslimin, terutama di kalangan bawah. Maknanya bukan kalangan ahli ilmu. Kalau kalangan ahli ilmu, insya Allah faham akan tujuan dari Syekh Muhammad bin Abdul Wahab membagi tauhid ini menjadi 3, itu maknanya untuk mendefinisikan supaya lebih mudah untuk difahami. Dan kemudian di kalangan bawah atau kalangan masyarakat awam khususnya, mereka terprovokasi oleh isu-isu yang dihembuskan, yang mungkin ini juga isu-isu yang kemudian dibuat oleh musuh-musuh dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, terutama orang-orang Syiah yang mereka pandai bertakliyah, pandai berkamuflase, sehingga ada kelompok-kelompok tertentu yang memang menjadi tempat yang aman untuk bersembunyi bagi orang-orang Syiah. Dan apa hembusan isu tersebut yang menjadi fitnah tersebut? Yaitu mereka mengatakan bahwasanya pembagian tauhid yang dibagi oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mereka namakan menjadi Tritauhid, sehingga mereka itu menyamakan dengan orang-orang Nasrani dengan mereka mengatakan trinitasnya orang Nasrani, menyamakan pembagian tauhid tersebut seperti trinitas yang difahami oleh orang Nasrani. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian dikatakan bahwasanya orang-orang dari Wahabi membagi tauhid ini adalah bertujuan untuk mengkafirkan orang-orang yang tidak sefaham dengan mereka. Wahabi mengatakan bahwasanya Abu Lahab ini lebih bertauhid dibandingkan dengan kaum muslimin yang ada pada saat ini, terutama mereka yang dari aswaja. Kemudian isu-isu lain terkait permasalahan pembagian tauhid yang dijelaskan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Nah, seperti apa pembahasan permasalahan ini? Kita simak videonya. Saya terus kepada beberapa isu yang saya dah tulis. Yang pertama sekali berkaitan dengan tauhid yang disebutkan oleh Kiai tadi tentang uluhiyah dan rububiyah. Saya rasa ini pertumbungan utama yang mesti kita selesaikan. Kiai bertanya, apakah Nabi mengajar uluhiyah sahaja tanpa mengajar rububiyah? Kalau kamu mencari perkataan, memang tak akan jumpa istilah ini dengan maksud itu dalam ilmu mengajarkan tauhid datang kemudian. Tetapi lihatlah apa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada mereka, alla ta'budu illallah, supaya kamu tidak menyembah melainkan Allah. Jangan kamu syirikkan, ya ahlul kitab, ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kita tidak menyembah melainkan Allah. Nabi tanya kepada sahabat, kam rabb tu'bad yaum, berapa banyak Tuhan disembah hari ini? 7, 1 di langit, 6 di bumi. Nabi kata, siapa yang kamu harapkan? Raghbatan wa rahbah. Dia kata di langit. Nanti kamu masuk Islam, kamu datang jumpa aku. Ini semua menunjukkan bahawa dia orang tak ada masalah dengan mengiktiraf kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Jelas, kalau buang jauh sedikit sudut bahasa, memang betul Nabi SAW tidak kata ke orang, akuilah bahawa Allah tu wujud. Tak ada. Tak ada. Nak cari perkataan tak jumpa. Tetapi sebab Nabi diutuskan di tengah masyarakat yang ada orang namanya Allah, orang namanya Abdullah. Itu realiti. Sebab tu dia tak setuju apabila Nabi sebut Ar-Rahmanur Rahim. Mereka tak setuju, kata kami tak tahu, kami semua tahu Bismillah. Nama tu kami tak setuju, tapi Allah sendiri kami dah setuju dan tahu Allah Tuhan. Yang datang nak kata, nak tekankan juga, bukan, Nabi datang mengajarkan mereka bahawa kenal Tuhan. Ini mukabarah, menafikan hakikat. Satu. Yang kedua,
Tauhid kafir. Siapa yang kata mereka ini bertauhid? Kena faham, ini dalam konteks bahasa yang kita gunakan. Bahasa yang kita gunakan, kita bukan bererti dia itu berada di atas keimanan. Bukan kita kata Abu Jahal, Abu Lahab itu beriman. Tokoh-tokoh Wahabi yang sebut begitu juga bukan dia berkata orang itu beriman. Dia cuma nak mengatakan bahawa kamu kena jaga. Kena jaga. Walaupun Abu Jahal dan Abu Lahab ini beriman bahawa Allah telah menciptakan, sekali mereka tetap sesat kerana mereka menyembah berhala. Itu poinnya, bukan mengagungkan Abu Jahal dan Abu Lahab. Mana ada Wahabi yang mengagungkan mereka? Konteks perkataan tu perlu dilihat. Yang ketiga, ini saya bimbang Kiai bila duduk lama dengan Ustaz Engku, Kiai belajar dengan Ustaz Engku kaedah untuk bermain-main pusing bahasa. Kiai kata Wahabi sendiri pun tak beriman bahawa mereka ini ada tauhid. Sebab iman pada Wahabi ada 3 perkara. Satu, iqrar. Yang kedua, nutq. Yang 3, amalan. Contohnya, iman dalam konteks ni bukan maksudnya iman yang hakiki. Itu bukan maksudnya. Bila berkata mereka beriman dengan tauhid rububiyah, artinya mereka percaya tauhid rububiyah. Jangan main bahasa. Pusing bahasa, itu maksudnya lain. Kamu pergi letak dalam konteks istilah iman yang sebenar. Mesti ada iqrar, mesti ada syahadah, mesti ada lakukan amalan. Bukan. Ini saya rasa mungkin Kiai belajar dengan Ustaz Engku kerap buat begini. Wahabi kata bid'ah berlaku dalam masalah dunia. Habis tu maksiat bid'ah kah? Bukan. Dia kata bid'ah berlaku dalam masalah dunia, artinya maslahah duniawiyah di situ okey. Wahabi kata innallaha khalaqakum wa ta'malun. Allah menciptakan kamu dan apa kamu ciptakan. Artinya Wahabi bertawasul dengan makhluk sebab perbuatan kamu itu makhluk. Bukan. Yang dia tak bagi makhluk itu adalah makhluk qaim bi nafsihi yuqaddas. Dia minta sesuatu kepada dia yang di luar kemampuan dia. Apa main bahasa pusing-pusing ambil takrif itu tampal dekat sini? 2. Yang ketiga, ayat muhkamat. Ini menarik. Kiai kata tak ada pun salaf yang katakan ayat sifat terkeluar dari muhkamat. Tuan-tuan boleh buka buku Kiai tulis. Apabila beliau menakalkan ayat-ayat sifat Allah Subhanahu Wa Taala mutasyabihat, tak ada satu pun pandangan salaf. Khattabi, siapa lagi? Datang kurun pertengahan di Ibn Hajar Al-Asqalani, tak ada satu pun salaf. Salaf kata apa? Macam nak tahu salaf kata apa tentang ayat-ayat muhkamat dan mutasyabihat? Buka Jarir At-Tabari. Dibahaskan dengan panjang lebar apa maksud wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Ada yang kata maksudnya bila akan berakhir umat ini. Ada yang berkata artinya perkara-perkara gaib. Ada yang berkata artinya daqaiq, ilmu yang hanya Allah tahu. Ada yang kata ilmu yang Allah dan sebahagian alim ulama tahu juga. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasikhuna fil ilm. Ada yang berhenti kat situ. Tapi carilah mana ulama salaf yang kata ayat-ayat ni bererti ayat sifat tidak diketahui maksudnya, hanya Allah tahu maksudnya. Tak ada. Buka buku Kiai dan cek. Awal-awal datang daripada orang 400-500 hijrah. Saya tak ada masalah. Tapi nak kata dia sama dengan salaf, dia tak sama. Salaf tak maksudkan itu begitu. Salaf faham ada maksud daripada ayat-ayat mutasyabihat. Mereka menafikan tashbih, tapi bukan menafikan ada maksud daripada ayat itu. Seterusnya, isu seterusnya berkaitan katanya pembahagian tauhid, tak ada yang membahagikan tauhid kepada 3, masih lagi kepada permainan sama. Saya jawab sama je. Bahagi 3 pun tidak, bahagi sifat 20 pun tidak. Nak tengok konten, saya minta maaf, ada perkara dalam sifat 20 yang tak sama dengan salaf. Maksud kalam dasarnya sama. Tapi bila kamu kata di bawah kaedah mukhalafatuhu lil hawadith, di bawah kaedah tu didatangkan kaedah ma la yakhlu minal hadith fahuwal hadith. Kaedah tu dibawakan oleh Asy'ariyah. Saya setuju, saya hormat, tak ada masalah. Ma la yakhlu minal hadith fahuwal hadith. Artinya apa? Ayat ini digunakan untuk menafikan Allah kalam dalam bentuk fi'liyah. Asy'ariyah buat tak apa, tapi ini tak sama dengan salaf. Salaf semua mengisbatkan Allah buat perbuatan. Innallaha yasma'u wa yara. Laqad sami'a alladhina qala laqad sami'a qawla allati yujadiluka fi zawjiha. Nanti di akhirat Allah akan cakap dengan orang beriman. Ini semua sifat perbuatan. Ini akidah salaf. Tak apa Asy'ariyah tak sama, tapi janganlah tarik semua salaf letak dalam bakul kamu dan kamu sesatkan salaf sebenar. Itu yang ketiga. Seterusnya berkaitan dengan isu-isu seterusnya. Okey, ini saya nak sebut sikit tentang tadi Ustaz Engku ada ulas sedikit tentang Al-Baijuri, apa yang disebutkannya berkaitan dengan kesan dan juga sesuatu yang kesan sesuatu perbuatan. Saya nak kena cek balik sebab Ustaz Engku bila nakalkan, Ustaz Engku tak faham apa dia nakal. Al-Baijuri sebut dengan jelas ada 4 situasi. Sesiapa yang beriktikad annal asbab adiyah kanar was-sikin tu'thir fi musabbabatiha al-haqiqi fahuwa kafir bil ijma'.
Siapa yang percaya bahawa pisau, api semua betul-betul memberi kesan ada kuasa tabiat dia, dia yang membakar, dia kafir. Kemudian dia kata au liquwatin khalaqahallahu fiha. Siapa yang percaya api ni semua ada kekuatan yang Allah bagi dekat dia. Allah bagi dekat dia. Kata Al-Wajuri, fafi kufrihi qaulan wal asah annahu laisa bikafir. Untuk mengkafirkannya ada dua pandangan dalam Asy'ariyah. Yang sahih tak kafir tapi fasik sahaja. Maksudnya ini bukan cerita pasal taksir, ini clear cut dalam situasi satu orang percaya bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bagi kuasa pada api untuk membakar, bagi kuasa pada ais untuk menjadi sejuk. Asy'ariyah ada dua pandangan. Satu fasik, dua kafir. Berapa banyak orang kita nak fasikkan dan kafirkan? Tak apa. Ini pada saya tak ada masalah. Ulama dahulu telah pun berlalu, telah pun menulis. Tapi kita yang datang kemudian, kita tak boleh ubah apa kata Al-Baijuri, apa kata Sanusi, apa kata Muhammad bin Abdul Wahab, apa kata Ibn Taymiyah. Tapi kita boleh ubah diri kita, sama ada nak tendang orang keluar daripada agama ataupun menerima semua ke dalam dakapan agama. Itu kita mampu. Tapi kita tak mampu mengubah orang lain selain daripada kita. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, dari penyampaian atau penjelasan dari Ustadz Salman Ali, jelas bahwasanya memang sejauh ini pemahaman mereka yang tidak sampai untuk mencerna apa yang dimaksud oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Ketika Syekh Muhammad bin Abdul Wahab menjelaskan bahwasanya orang-orang kafir dahulu ini juga mempunyai sisi ketauhidan, yaitu di dalam mengimani atau mengakui bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala adalah pencipta. Allah Subhanahu Wa Taala yang menguasai alam semesta. Dan ini di dalam Al-Quran dikatakan bahwasanya ketika orang-orang kafir ditanya, man khalaqas samawati wal ard layaqulunna Allah. Dan apabila ditanyakan kepada mereka siapa yang menciptakan langit dan bumi, maka mereka akan mengatakan Allah. Dan itu ada di dalam keyakinan Abu Jahal, Abu Lahab. Akan tetapi tetap bahwasanya diyakini bahwasanya mereka adalah kafir meskipun mengakui Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan langit dan bumi. Jadi mereka tetap dikatakan kafir karena mereka menyembah selain Allah, meskipun mereka mengakui adanya Allah sebagai pencipta langit dan bumi. Itu yang harus difahami. Akan tetapi kemudian entah apakah mereka gagal faham atau memang mereka sengaja menyelewengkan maknanya. Kalau bahasa dari Ustadz Salman itu pusing-pusing bahasa, ya. Jadi kata Ustadz Salman begitu, memutar-mutar balikkan bahasa sehingga rancu, apa yang difahami tidak jelas. Kemudian setelah apakah mereka gagal faham atau memang sengaja, mereka mengeluarkan dan menyebarkan kesimpulan bahwasanya Wahabi mengakui orang-orang kafir dahulu bertauhid dan berada di atas keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tentu ini bentuk informasi yang sesat dan menyesatkan. Dan selebihnya mudah-mudahan bisa difahami apa yang disampaikan oleh Ustadz Salman Ali tersebut. Semoga bermanfaat. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.